Şimdi hocam SAT ödevinin orman projesinin eee, yazılımını yapacağız. Ya da şöyle yapalım. Yapmayalım. Bu LCD için kullandığımız bir kütüphane. Şunları da ekleyelim. Bu da GPS için eklediğimiz kütüphanemiz. Şimdi pinlerimizi yani ilk önce sensörlerimizi bağlayacağız. Şuradan board'umuzu da seçelim. Bunlar girdiğimiz pinlerdi. Şimdi GPS için eee, veri aldı pine gireceğiz desek daha doğru olur. Yani aslında burada şöyle not da düşebiliriz. Çünkü farklı görünecek. Eee, RX pini 7 eşittir TX
pini oluyor. ...500 milisaniye yani LCD'deki yazıyı alarm ve 500 milisaniyede bir tekrarla gibi bir şey oluyor. Şimdi void setup'la başlayalım. Seri başlangıcı 9600. GPS yani ana seri port yaptık. Şimdi GPS seri portunu yapacağız. Şimdi pin modlarını gireceğiz. Flame pin yazacağız. Giriş olacak. Şöyle yapalım yine. Çıkış olacak buzzer'ımız ki yani bir uyarı aldığında dışarıya verecek sonuç olarak. Motorumuz da output olacak.
buton da GND'ye basıyor. Yani low'u basılı kalacak. O yüzden böyle yazdık. Şimdi çıkışları başlangıçta kapatıyoruz ki hani bir alım yapmasınlar. Şimdi LCD'yi başlatıyoruz. 16'ya 2'lik bir oranda başlatıyoruz sığması için. Temizledik. Araya bekleme sokuyoruz set kursorla. Ya baştan kuruyoruz gibi düşünebiliriz aslında. Şunu da şöyle yapalım. Delay de 2000 saniye, 2000 milisaniye oluyor. Yani hani 2000 milisaniye sonra tekrardan delay ile. Şimdi tekrardan bir loop başlatalım. Şimdi GPS verisini sürekli beslememiz lazım. Ondan sonra alev sensörünü okuyacak.
Flame pin'den gelen veriyi okuyoruz. Fire detected directed aynen. Detected low olacak ki yani alev var diyecek bize aslında. Alev varsa alarmı aktif etmemiz lazım. If fire detected. Alarm ondan sonra şimdi butona basılırsa da alarmı susturacağız ki alarm sürekli çalmasın. Dijital read okuyacak ki güzel kardeşimiz bize alarmı kapatsın. Şurada yanlış koyduk. Şöyle yapalım. Burada kapatmış olalım. Alarm durumunda buzzer ve motor kontrolü yapacağız şimdi.
255 gireceğiz ki tam hızımız 255 olacak. Eğer değilse şöyle yapabiliriz. Sıfır hızına düşüreceğiz burada. Ondan sonra LCD güncellemesi çok sık olmaması için buna da bir düzenleme yapacağız. Yine bir if döngüsüyle yazalım. İyi yok tabii ki I olacak. İngilizce karakterler kullanıyoruz en nihayetinde. Yukarıda şey yanlış yazdık. Şimdi fark ettim. Bulabilirsem. Bir saniye düzeltip. Şurada yanlışımız var. Last LCD update. Şöyle yapacağız. Şimdi
Şimdi GPS modülü için GPS okuması için bir şey yazacağız. GPS'ten gelen veriyi Tiny Plus'la besleyeceğiz yani. While do olduğu için bundan da ekleyeceğiz. İstersek buraya NVMe cümlelerini monitörlerde görebilmemiz için. Şimdi if'i bitirelim. LCD'yi güncelleyeceğiz. Bir saniye. Yani LCD'yi eğer yangın aktif yani yangın bulunduysa güncellemek için yazıyoruz burayı.
Eğer şimdi de GPS location'ını aslında almasını yazıyoruz. Yani 1000 10.000 milisaniye 10 saniyeden daha eski olmayacak bir şekilde location almasını istiyoruz.
Ekrana sığacak yani. Şu anda LCD'ye de yazdıracağız. Şu an aslında ekrana sığacak kadar kısaltmaktan bahsediyoruz. Hocam bilgisayarımda güncellemeden kaynaklı bir sıkıntı oldu. Orayı da yazdım. Yani zaten nerede orası? Şu kısmı yazamadık. Video gitti. Şöyle bir verify'layalım. Verify'da da bir sıkıntı yok. Bu kadardı hocam yazılım kısmı.